Tere õhtust, head vaatajad! Rahvaadvokaadi uus hooaeg on jälle alanud. Kuidas nüüd öelda, kas suusailm on vahetumas kehvaks talveilmaks või on oodata meil vahepeal ka vananaiste supe, kes seda teab? Igal juhul eelmisel nädalal, kui intervjueerisin meie välisministrit härra Sven Mikserit, siis intervjuu lõpus küsisin ta käest, et kas rahvusvahelises poliitikas on lootust pärast palavale suvele poliitilises mõttes ka vananaiste suve. Ta ütles, radaril on pilt päris kurb. Ei paista siit vananaiste suve mitte kusagilt. Täna on mul vestluskaaslasteks kaks suurepärast eksperti. Ma loodan, et me kohtume veel korduvalt selles saates härra Raivo Vare ja Erkki Pahoski. Ja selleks, et võib-olla natukene luua meeleolu, tahaksin ma lugeda ette kaks salmi laulust, mida Nõukogude Liidus Stalini ajal laulsid nii vanad kui noored, ühed innustunumalt, teised vähem innustunumalt, aga punkansambel Veliki ja Luki on niisuguseid vanu aegu ehk soovides meenutada ja selle üle ka iroonitseda, on seda laulu ka esitanud. Täna kuulake ja mõelge, kuidas see võiks kõlada tänases kontekstis. Laul Nõukogude aatomist. Proovisime hiljaaegu katsetega oma jõudu. Aina rõõmustama peab, tagajärjed olid head, kaitsem. Katse korda läinud on, seal kus vaja, lõhkes pomm. Kellestki ei jääme maha, meie aatom pole paha. Üks on vahel nüüd edasi. Kinnitas meil Stalin ise. Meie pommi proovisime. Mitmed suured katsed veel on me teadusmeestel ees. Pomme on ja pomme saab. Seda kindlalt arvesta, kuid me iialgi ei taha võõraid riike vallutada. Härrased, Raivo ja Erkki, kas Põhja-Koreal on siis nüüd vesinikupomm? Jah, on küll. Kõikide ekspertide selline konsensus kipub sinnapoole küll liikuma. Seadeldis, kui selline on olemas. Täna tegelikult ei ole probleem enam ammu selles, et kas pomm on või ei ole. Täna arutatakse, kui mitu tükki on neid pomme, kas vesiniku või siis tavalisi plutooniumipõhiseid, aga põhimõtteliselt on neid erinevatel andmetel 10–90, kuidas keegi arvutab. Aga küsimus on selles, et mida nende pommidega teha annab. Korea jaoks tegelikult arvestades kõiki parameetrid on kaks võimalikku rakendusviisi sellel pommile hästi küüniliselt tehniliselt arutades. Üks on raketid, millest me kindlasti räägime, mis on põhiliselt praegu fookuses, ja teiseks on nõnda nimetatud taktikalise tuumarelva kontekstis otseselt kahurimürsud või siis lühima raketid, mis on siis mõeldud konkreetselt territoriaalseks sõjaks siis Lõuna-Korea vastu. Aga need suured kaugemal lendavad raketid on siis midagi muud, mille ümber tegelikult rahvusvaheline üldsus ka kõige rohkem muretseb. Aga selleks, et pommist teha lõhke pea, mida saab paigutada raketile, mis siis saaks selle kuhugi viia, see on omaette tehnoloogia. Ja selleni veel ei ole, see on ka ekspertide konsensus, veel ei ole Põhja-Korea jõudnud. Raketid juba mingid on, aga kahurid nii-öelda on, aga mürske ja lõhke päid veel ei ole. Erkki, me nagu lootsime, et see asi siiski ei lähe nii kaugele või ei lootnud. Või oligi ju ainus võimalus ikkagi vaadata, kui kaugele see areneb. Kui kaugele võib veel lasta areneda nendel sündmustel Põhja-Koreas ennem kui või? No seal on põhiprobleem ja mis ei ole muidugi mingi uudis, on see, et mida hakata peale siis Lõuna-Korea ja Jaapaniga. Kui me seda kujutame ette, siis Põhja-Korea ja USA vastasseisuna, siis see asi võib-olla oleks juba praeguseks lahendatud. No kas või sõjaliselt. Aga jah, probleem on just see sama, et kuna
Soul on demilitariseeritud soonist mitte väga kaugel, siis on küsimus selles, et mis saab Soulist ja mis saab siis Lõuna-Koreast ja no, kas ka siis see, et selle olemasoleva raketitehnoloogia abil Põhja-Korea võib Jaapanit ikkagi väga palju kahjustada. Et no, küsimus ei ole nüüd selles, mida siis USA teeb, vaid küsimus on jah selles, et kui palju siis või kui kaugele siis Jaapan ja Lõuna-Korea seda punast joont nihutavad. Vahemärkusena lihtsalt, kuna oli jutt Soulist, ehk siis Lõuna-Korea pealinnas, siis see on tegelikult selle tsooni sees, milleni ulatub konventsionaalne, ehk siis tavaline kahurituli. Ja Põhja-Koreal on piki demilitariseeritud tsooni, ehk DMC-d on üles seatud kuni 20 000 erinevat laskeseadeldist. Noh, mis tähendab ikkagi sisulist, nagu nad ise ütlevad, turm tuld, mis tegelikult ei ole takistatav, kui juba tuleks läheb, eks ole, ja mis tegelikult tõenäoliselt võib tekitada isegi mõneti rohkem kahju kui näiteks tavalised raketi nii-öelda laskmised, kui nii künnilis kui see kagi kõla. Ja terve tsooni pikkuses ja seal elab päris palju rahvast, eriti Soul ümbruses. Nii et see on tegelikult üks võtme asi ja teine on see, millest Erki rääkis, on siis juba raketid ja Jaapan, eks ole. Ja mõlemad on mures ja kui me teame ka seda näiteks, et Jaapan arendab kiirendatud tempos oma raketitõrjevõimekust, mitte ainult lootes ameeriklastel, vaid ka ise nii-öelda toimetades selles suhtes. Ja Lõuna-Koreas tuli ju uus president, kes tegelikult tuli alguses sellise, noh, ütleks siukse passifitseeriva sõnumiga ja rahusõnumiga teemal, et räägime läbi, aga nüüd on ja muuses algatas ka protsessi selle vastu, et Ameerikas paigutasid eelmise administratsiooni ajal sinna Patrioti raketitõrjesüsteemi. Aga nüüd on võtnud selle teravuse maha ja pigem nüüd räägime küll, aga samas ka valmistume on ka temani see jõudnud. Ehk siis see mure eelkõige Lõuna-Korealaste puhul, kes on otseses naabrid ja sugulased igas mõttes, on võib-olla isegi kõige suurem. No mina ei mäleta ja ma ei ole selles mõttes olnud ka olnud kohustatud olema need asjadega korsis, aga võimalik, et teie mäletate täpselt, millal viimati mõni lääneriik oleks ähvardanud, et vajadusel me rakendame atomipommi. Eile Donald Trump niisuguse avalduse tegi vähemasti sotsiaalmeedias. Ja, ma ei tea, Erki, sa oled mälumängur, et millal see umbes võis olla. Kariibi kriisi ajal küll, aga mitte. See on väidetavalt, mina olen lugenud mingisugused mälestusi, ma nüüd ei suuda seda nime reprodutseerida, aga üks Iraagi endine ametnik meenutab, et esimese lahe sõjal oli James Baker olevat helistanud Saddam Husseinile ja öelnud, et kui nad nüüd järele ei anna, siis nad viskavad baktadele tuumapommi, aga see on ilmselt kinnitamata andmed, et selline kõlakas, seda ma olen kuulnud. No kindlasti mingil kujul oli kas sõnastatud ühel või teisel viisil või mitte, oli Pershingi kriisi ajal, eks ole, see on 82, eks ole, ja aga jah, ütleme niimoodi, et haruldus. Haruldus. Ja noh, väga ärevaks tegev haruldus. Kui te nüüd väga lühidalt võtaksite kokku, mis on siis ikkagi selleni viinud? Kas on seda protsessi kiirendanud, mulle tundub, et hullust kiirendanud administratsiooni vahetus Ameerika Ühendriikides, on seda kiirendanud selle tulemusena ka Venemaa ja Ameerika Ühendriikide oma vaheliste suhete, vähemasti diplomaatilisel tasandil oluline halvenemine, kui sisuline on seda, ehk me jõuame ka rääkida. On selle taga Hiina soov hakata siiski rohkem kontrollima ja mängima seda esimest viiulit nii mitmeski poliitilises valdkonnas, kus nad seni ei olnud aga aktiivsed. Näiteks tundub, et nende aktiivsus on kasvanud ka Euroopa Liidu suunas, mida tükka aega ei olnud. Et mis, kõik kokku, aga mis vastehk on kõige olulisem? No, ma lisaksin siia selle mõõtme, millest me tegelikult väga vähe teame, ehk siis Põhja-Korea enda sisepoliitika, et siin võib olla tegemist ka võimuvõitlusega, et ma meenutan, kui praegune diktaator Kim Jong-un tuli võimule, no siis spekuleeriti väga palju sellega, et tema võimubaas ei ole võib-olla nii hea kui tema isal ja vanaisal ja et ta peaks rohkem võimu kindlustama ja mõtlema sellele ja võib-olla need lõhed on jätkuvalt olemas, et vesinik pomm annab ikkagi sellise võimsa poliitilise kapitali talle, et ja siis nii-öelda, see on klassika, et kui on väike edukas sõda, see siis kohendab ja parandab ka sisepoliitilist positsiooni
Ja noh, teine muidugi see maailmavaade, mis põhjakorealastel on, et ja ma olen seda ka päris lähedalt näinud, et noh, väljaspoolne maailm on, kõik on vaenlased. Noh, tuleb kogu aeg valmistada sõjaks. Noh, mida meie ka võibolla natuke teame, mm-hmm. aga on meelest ära läinud. Ja see kõik lisab seda, noh, siin ma küll julgen seda sõna kasutada sõjahüsteeriat, et need sisemised pinged on ka kindlasti üks põhjus ja siis soov näidata Korea rahvale või ka siis mingisugusele poliitilistele jõududele ja ka sõjaväele, et asjad on hästi ja nad liiguvad edasi. Selles mõttes, et ju alati sõjaväe suur probleem on ju see, et sõjavägi ei saa lihtsalt seista, midagi peab kogu aeg tegema, no ei saa lihtsalt nii sama relvastuda ja peab jõudma mingisse järgmisse etappi ja noh, vesinikpomm oleks selleks suurepärane võimalus. No kindlasti, ärgem unustagem, et Põhja-Koreal on suuruselt 400 armee maailmas ja võib arutada tema nii-öelda võimekus üle, aga ta on väga suur ja väga mõjukas ja olles ka Põhja-Koreas käinud, ma võin kinnitada, et see armee on tegelikult veel palju suurem. Ehk siis ka need, kes võibolla hetkel ei ole tegevteenistus, see on mingid reservistid, aga nad näevad välja ta samasugused ja peagu samamoodi ka käituvad ja elavad ja kõik on korraldatud. See sisepoliitiline aspekt on kindlasti olemas, seda enam, et eelmiste perioodid puhul juba ka tegelikult praeguse diktaator isa ajal hakkas see pihta, aegahelt, kui oli ka Lõuna-Korea luure kaudu põhiliselt välja imbunud informatsiooni sellest, et mingid pinged olid tekkinud. Siis kohe tulid mingid katsetused, kohe olid mingid pingete kruvimised Põhja-Korea poolt. Ehk siis seda meetodit, seda vastandamise, kogu maailm on meie vaenlane, me oleme ümber piiratud kindlus, eks ole. Ja seda meetodit on seal järjepidevalt kasutatud pikemat aega, juba isaajast alati ja nüüd veel rohkem, eks ole. Ja kindlasti on see aspekt seal kindlasti olemas. Seda enam, et ärgem unustagem, et noor diktaator on teinud tegelikult puhta vuugi ja ta on praktiliselt asendanud 2/3 kogu sellest eliidis, kes tegelikult talle pärandati isa poolt. Kaasaratud kõik toppositsioonid armees ja julgeolekus ja parteis, nii et see on veel üks tõestus, et noh, et ja vaenlane on väravas, siis ei ole aega oma vahel lüüa, siis tuleb mobiliseeruda, sest vaenlane on ümberpiiratud kindluse väravas. See on see klassika ja me oleme siin samas kõrval riigis seda näinud, seal ju rakendatakse põhimõttes sama meetodit ja põhimõttes samamoodi ka mõjub. Ja olles jällegi seal käinuna, ma võin öelda, et see, mis noh, nüüd öeldakse, et on leevendus ja linnades parem elu ja nii edasi ja natuke on vabaks las turgu, kõik on okei, aga üldiselt suur osa sellest riigist elab puruvaeselt. Täiesti, ma isegi ei oska öelda, mis see on. See on hullem, kui eales on isegi Nõukogude Liidus olnud miski ja see on Holodomori tasemel peaaegu. Ja sellises olukorras on vaja ju veel midagi, mis inimesi hoiaks vaos ja motiveeriks. Mm-hmm. Ja midagi ei ole teha, see suurustlemine, see jõulisuse näitamine, see on üks asi, mis sellises olukorras läheb päris hästi peale ka rahvale. Võime me selle kohta arvata, mida iganes. Ja see on väga hea meetod sellistes diktaatorlikes vaestes ühiskondades. Aga ikka hirm ju ka, sellepärast, et noh, kombineeritud hirmuna. Ei mäleta, et oleksin kusagil mujalt lugenud, et aga Põhja-Koreas on seda rakendatud, et rahvavaenlasi mitte ei lasta vintpüssist maha, vaid tulistatakse kahuriga surnuks. Ei, see au oli ikkagi ainult onule ja ikka tähtsamatele kindralitele, et ei päris nii ikka ei ole. Üldiselt ikka saadetakse veel töölaagris, selles mõttes stalinlik süsteem, et saadetakse nii kaugu nii veel jaksab, kui ilma toiduta veel tööd teha, nii kaugu teeb tööd, siis hävib, eks ole. Aga kui on päris kurikarjas, siis lastakse ikka maha üldjuhul. Aga üldiselt, jah, mis vahet selle on? Elgi, see diktaator on tegelikult saanud väga hea hariduse või vähemasti ta on õppinud õppeasutustes, kus ta oleks võinud saada väga hea hariduse. Kas see on nüüd topelt ohtlik selles rollis, mida ta mängib? No jah, et no, ma ei saa muidugi jätta tegemast sellist iroonilist repliiki, aga me näeme siin ka ju meil Eestis, et mõnikord väga hea hariduse saanud inimesed ei suuda ikkagi vabaneda nendest ideoloogilistest raamidest ja eitavad fakte ja ajavad lihtsalt oma maailmavaadet peale, millel ei ole mingisugust seost tegelikusega. Ja see, et on hea haridus, jah, et see võimendub. No, seal ei saa ikka üle ümber sellest, no, sellest perekonnast, kus ta tuli. See, nagu, ega haridus seda ilmselt ei murra. Ja selliseid no, kurbi näited on ju veel, et Pol Pot teatavasti õppis ju Prantsusmaal. Sorbonnis sai ka hea hariduse. See ei takistanud teda maha tapmast 2 miljonit kambotsialast. Et see hea haridus ei ole alati nii-öelda see kuldvõtmeke. Ma meenutan ka, et
20. 30. sakslasi peeti maailma kõige haritumaks rahvaks. Ja. See ei takistanud neil valida Hitlerit. No mitte nad ei valinud, aga nad valisid ikkagi natsi ja Hitler sai lõpuks kantsleriks, et midagi on veel, et noh, see hea haridus üksi ei maksa, et ikkagi loeb eetika, loeb see, missugused keskkonnas on inimesed üles kasvanud ja ikkagi ka see, et missugune on nende inimeste taust või ehk siis perekond. Ja muidugi kultuuriline ajalooline taust on väga oluline, sellepärast, et ega Kimmi sugu on ikkagi oluline nii-öelda 1-12 juhtivast Korea ajaloost läbi, eks ole. Ise asi, kas need konkreetsed inimesed on eralt teema, meil vist ei ole sellest aega rääkida. Valedi Mitresid on sealgi olnud. Jah, kas see Hiina nimega Alk Kim oli ikka see või ei olnud, aga jätan praegu selle kõrval, müüdiloome on eralt teema, aga põhimõtteliselt on konfutsiaanlik kultuur. Mm-hmm. Hiina pärane olnud läbi ajalo, korea keel teadupärast kirjakeelen arendati 16. sajandil välja ja võeti kasutusele fonetika põhiline, eks ole, enne oli ja teaduskeelena säilis tegelikult Hiina hieroglüüf veel pikka aega pärast seda. Ja see hierarhilisus on ka üks oluline komponent. See on sisse nii-öelda emapiimaga sisse juurutatud hierarhilisus. See kuulub kogu selle mis tähendab seda, et väga juurde, palju neid meetodeid, kuidas kasutada nii-öelda juhtimiseks, valitsemiseks, just nimelt valitsemisjuhtimine on liiga hästi öeldud, valitsemiseks on põhinevad sellel kultuurilise ajaloolisel taustal ja seda teadlikult arendatakse. Ja selles mõttes läänemaailma jaoks arusaamatu Kimmide dünastiline. Sisuliselt, noh, ma isegi ütleks, et seal noh, feodaalne vähemalt, eks ole, loogika, mis sellest välja paistab, on täiesti loomulik sellesse konteksti, nad on suutnud selle rakendada, aga see ei tähenda, et nad oleks stabiilses olukorras. Ja selle ebastabiilsuse vältimiseks on vaja ekstra abinõusid. Ja see, millest me praegu räägime, mis väljapoole paistab, on suuresti tegelikult selle suguvõsa võimul hoidmise viis. Selleks on seda vaja. On vaja pommi, on vaja vaenlasi, on vaja mobilisatsiooni pidevalt, on vaja kogu aeg kaadreid nii-öelda, kuidas nüüd öelda, perlustreerida, ehk siis tegelikult pooled neist võib-olla isegi vahepeal maha tappa või vangi panna, ehk siis hirmu õhkkonnas niimoodi hoida. Kogu aeg on vaja otse juhtida. Vaadake näiteks seda juhtimiskultuuri, eks ole. No võtame, naaberriigi president käib ka, eks ole, annab juhiseid aegalt ja põhjast ikka kuulab, mis aegalt midagi ütleb. Aga vaadake, mis seal on. Seal on ainult üks mees räägib. Ma istusin ükskord, vaatasin seda koledat, eks ole, kohaliku üheprogrammilist televisioonide oksendamiseni. Ja siis oli juba see. See oli veel isaaeg, küll, jah, vahetult enne isa surma. Täpselt sama asi. Peremist tuli, kõik teised on seal, kõik kindralid ja kõik pealikud on kõik märkmikega ja siis täpselt kogu aeg midagi sinna kritseldavad ja siis, kui peremis naerab, siis kõik naeravad tehtult. See on nii võõras, kus juures sinna veel eli peale antakse, see on veel võõram. Aga see on stiil, see on kultuur, see on viis. Ja see on ka see, mida demonstreeritakse ja mis lihtsamal inimesel, kes muuses on vahepeal 10 sentimeetrit lühemaks jäänud ja 20 kilo keskmiselt kergemaks, ja on see veel täiendav stiimul ja ka tema vaoshoidmise viis. Et oma riisipeod ees ikkagi kätte saada. Aga võtame nüüd selle, kelle vastu rivistutakse enne kõike. Võtame Ameerika Ühendriigid ja võtame Donald Trumpi. Kui oluline on praegu Ameerika presidendi jaoks teoreetiliselt selle konflikti viimine mingisugusesse uude faasi, kas siis nüüd saavutada mingisugust edu ilma sõjalisi vahendeid kasutamata või on see ainult nüüd ajaküsimus, sest kui me vaatame praegu Donald Trumpi toetust Ameerikas endas ja kõiki neid muid arenguid, ka temale nüüd oleks vaja ette näidata, et noh, näete, mida tähendab America comes first, et see ei kehti ainult siin meil, noh, ma ei tea, võrreldes Ladina-Ameerikaga ja võib-olla ka Euroopa Liiduga, aga noh, meil on haare, on suurem, kuidas teile tundub? On see tema jaoks praegu oluline väljakutse? No, Trump tajub maailma kindlasti teistmoodi kui Obama. Ja tema jaoks on see maailm on mustvalgem. Lühemas perspektiivis ma väga ei muretseks sellepärast, et Trump, kui me räägime Trumpi populaarsusest, siis kurb küll, aga see orkaan Harvey praegu ilmselt tõstab Trumpi populaarsuspunkte, sest ta annetas sinna $1 miljon, on käinud koha peal,
rääkinud inimestega, noh, tegelikult mida üks president peaks tegema. No, ja loomulik. Siin ei olegi mul midagi ette heita, et nii palju kui ma olen seda jälginud, et noh, taas saab muidugi jälle norida mingisuguste väljaütlemiste pärast, aga olgu see pealegi, et noh, et tegelikult praegu konkreetselt sellel ajal, kui me seda räägime siin, siis mulle tundub, et Trumpil nüüd mingisuguseid ekstra boonuspunkte Põhja-Korea arvelt ei ole vaja lõigata. Aga pikemas perspektiivis jah, et Trump on ju see, kes on lubanud igasugused probleemid lahendada. Noh, et ei asjad ei jääks vinduma. Just. Ja tegude inimene. Ja see oli ka üks põhiline etteheide Obamale, et Obama siin lubas igasugused asju, aga noh, välispoliitika ei viinud kuhugi. Ja, noh, mingis mõttes oli tal ka õigus, et mõnes mõttes oligi see välispoliitika selline sihitu ja leebe, aga noh, siis Trump üritab olla selle vastand ja siis nii-öelda asjad maailmas korda saada. Et, noh, see on sama muster, eks ole, et NATO ja Euroopa, et eurooplased peavad maksma rohkem, et siis saavad asjad korda. Nüüd on siis Põhja-Korea, et noh, et midagi peab tegema ja see nii-öelda see närvide mäng või siis see sõnade loopimine käib praegu jah mõlemalt poolelt, et Trump on kindlasti ennustamatum kui Obama või noh, võiks öelda, et Obama oli ennustatav, aga noh, Trumpi käitumine on ju, võiks öelda, et käib siukene tihe rebimine, et kes on maailmas kõige ennustamatum liider, kas Kim Jong-un või Donald Trump ja ega täpselt ei teagi ju. Ja nüüd on need siis mõlemad liidrid sattunud nagu vastamisi, et selles mõttes on see asi väga keeruline ja see teeb keeruliseks ka muidugi asja analüüsi, sest me ei tea, mis võib homme tulla ja mis Põhja-Koreal võib veel varuks olla ja kuidas Trump reageerib, et see on üks, kaks on see, et muidugi see, et ameeriklased või Donald Trumpi administratsioone ei tee nagu tavalist diplomaatiat, et noh, välisministeerium on jätkuvalt või riigidepartement on jätkuvalt alamehitatud. Ka Rex Tillerson, riigisekretär ja James Mattis, kaitseminister, on ju mõnikord ka ennast Trumpile vastandanud, et jääbki nagu küsimus, et mis siis Ameerika Ühendriikide välis- ja kaitsepoliitika nüüd täpselt on ja kes seda juhib ja kuidas seda tehakse, et ka ja sinna juurde siis tuleb kõik see, mis toimub ÜRO-s. Et see asi, noh, see pilt on väga segane ja seetõttu on seda väga keeruline ka analüüsida ja midagi ennustada. No mina lisaks nii palju, et kui me mäletame, kui Trump oli kandidaat, siis kandidaatina ta teatas, et Põhja-Korea, noh, paneme paika, Korea, siis Lõuna-Korea ja eriti Jaapani kohta ütles, nad peavad ise hakkama saama. Eks ole, neid tuleb sellest toetada, nad peavad ise hakkama saama. Nüüd on jutt ju muutunud, retoorik on muutunud. Teine asi, mis ta rääkis ja nüüd me toome teise faktori sisse, millest Erki veel ei rääkinud, on Hiina. Tähendab, Trump vastandas ennast algust peale Hiinale, ta tegelikult mõneti jätkab seda poliitikat ka täna, aga nüüd midagi üle teha, see üks Hiinaga vastandumise nii-öelda sõlmpunkt on täpselt selle Põhja-Korea koha peal. Ja Trump on öelnud ka juba välja ja tegelikult nii-öelda administratsioonipoliitika ametlikult on ka olnud, et Hiina peab võtma suurema rolli. Eks ole? Seda on avalikult öeldud. Teise käega on, eks ole, Mattis ja stabiülemad ja kõik on öelnud, et noh, et kui vaja, siis sõjalised vajalikud meetmed ja organisatsioonilist ja nii edasi võetakse ette, kuid kuulda on ka, et kindralt näiteks on olnud igaste sõjalised aktsioonid vastu just selle pärast, et millest me enne rääkisime, see on see Seoul ja see konventsionaalne tulemeri, mis võiks sellele järgneda. Ehk siis tegelikult tõenäoline on, et Trump on võimeline natukene positsioone muutma ja praegu on vist minu väitel vindud rohkem seda teed, et püütakse angažeerida rohkem Hiinat ja samal ajal tugevdada sanktsioneerimisrežiimi, nii-öelda neid igast piirajad ja nii edasi, see kogu aeg laieneb see nii-öelda potentsiaal. Noh, venelast on hakkanud ju sellepärast muretsemist ka venelastel on sinna 1,2 Põhja-Koreasse antud ja müüdud. Ja Hiinat eriti see puudutab. Nii et väga palju hakkab olenema hoopiski suuremast mängust Hiinaga. Aga Hiinal on nüüd kaks muret. Kuidagi enne jäi kõlama, et noh, et Hiina vaatab hea pilguga sellele tuumakatsetustele ja kõigele mõne. Ei, mitte seda, vaid et noh, nad on muutunud aktiivseks maailmas üldiselt. Jaa, seda küll, aga Hiinale sobib, et seal oleks pufferriik, mida ta mingil viisil saaks mõjutada ja kontrollida. Nüüd häda on selles, et see ei pea sisaldama ja tõenäoliselt Hiinale ei meeldi, et sisaldab tuumarelva, eks ole,
ei meeldi muuses ka venelastele, kes on viinud Moskvalt sinna lausa tõrjepatareisid, kuna oli vahepeal mure, et katsetuste käigus võib rakett mitte sinna lennata. Ja näiteks panid eksperdid tähele, et sel hetkel, kui see järjekordne üle Jaapani lend oli, siis Sahalin kadus millegi pärast kaartidelt, GPS-idelt ära ja nii edasi. Nii et noh, venelastel on ka mure selleks. Keegi kõigile sobiks, et seal oleks mingisugune kontrollitav või mingil määral mõjutatav režiim või sõltuv režiim, mis oleks vastanduks Ameerika Ühendriikidele, Koreale, Jaapanile ja teistele, nii inlastele kui venelastele, aga ei meeldi, et see on tuumarelv. Ja nüüd see balans, kus nüüd see kulgeb ei tea. Kahjuks nüüd inlased on avastanud ja praegu on tunda, et teatud pinge on kasvanud, et erinevalt isast, kes tegi veel Pekingi poole nägusid, on noor unn otsustanud aegajalt käituda täiesti isepäiselt. Nii et ka Pekingil ei meeldi, aga Peking ei taha eskaleerimist, sest eskaleerimist ta saab aru, et see lõpeb sellega, et see pufferiik sealt võib kaduda. Ja sellepärast ei taheta eskaleerimist. Ehk siis lükata asja edasi, püüda kontrollida tuuma ambitsiooni nii palju kui võimalik, mõjutada, minnes kaasa mingite sanktsioonidega võib-olla ja nii edasi, aga samal ajal kõike seda positsioneerides veel kogu selle perimeetri mängu peale, mis on tegelikult Hiina ranniku meredes, vastandumine Ühendriikidega ja kõik see muu, mis sinna juurde tuleb, mis esmapilgul ei puutu üldse Koreasse, aga Korea on lihtsalt lakmus ja stardipauk. Ja sellepärast selle ümber käib selline natuke keerulisem sisin ja maadlemine, kui pealt paistab, mitte ainult Korea enda pärast veel kõigel lisaks. Ja tundub, et Peking on praegu nii-öelda kahe vahel olles on natukene rohkem lubanud, natuke rohkem mures, kui pealt laseb paista, kui teeb natukene vähem, kui võiks. Aga Erki, Donald Trump on teinud nüüd ka ühe meele muutuse mõnevõrra lähemal meile, kui me võrdleme seda Põhja-Koread. Nimelt ta on otsustanud Afganistanist väed mitte välja tuua ja ta on otsustanud, et sinna tuleb vägesid juurde viia. Kuidas täna tundub? Mulle tundub, et Euroopa on välispoliitika asjatundjad ja ka need, kes seda kujundavad ja rakendavad. On täna rohkem mures nende arengute pärast, mille üheks väljundiks kahjuks on olnud sellel suvel terrorirünnakud Euroopa linnades. Et kuidas moodi nüüd selle valgusel ja taustal Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide suhted hakkavad arenema? Kas me oleme nõus rõõmsalt jälle panustama, sest me oleme ju siiamaani panustanud terrorismi vastasesse võitlusesse ja üleskutse Ameerika poolt on ju juba tulnud? No ma arvan, et siin on selles küsimus on selles reaalses ohus, et Taliban kontrollib umbes 40% Afganistani territooriumist ja küsimus on, et kui Taliban saab taas riigi ainuvalitsejaks, mida siis see nüüd tähendab? Ja sinna kõrvale siis panna võitlus ISISega, et kumb on olulisem, et kas nüüd see, mis siis toimub Afganistanis või siis võitlus ISISega. Oot, ISIS võitleb Afganistanis Talibaniga samal ajal. No just. Oma vahel nad seal kaklevad. Ja see terrorioht ikkagi ju tuleb ISISe ideoloogiast, et paljud Euroopa üles kasvanud moslemid või ka siis mitte moslemid hakkavad moslemiteks ja lähevad siis ISISe ridadesse ja probleem ongi selles, et kuidas nende ressursse jaotada. Et Taliban on lokaalne. Taliban on lokaalne jõud. Taliban küll oli Al-Qaidale toeks, kes ei olnud lokaalne, oli ambitsioonid, globaalsed ambitsioonid, aga Taliban ise on lokaalne, mida ei saa ei ISIS ega Al-Qaida kohta öelda. Ja kuna ISIS ja Taliban täna on ikkagi vaenlased, siis tõenäosus, et pigem kardetakse, et kordub see kunagine allians, mis oli Al-Qaidaga. Võib-olla. Aga ütleme niimoodi, et olukord päris sama ei ole, et seda väga tihti nagu miksitakse või segatakse ära, mida Erki püüab öelda tõenäoliselt. Jah, ja teine on see, et tõesti, kui me räägime missioonist või võimalikust missioonist, siis siin on tõesti nagu kahe teraga mõõk, et meenutan, et 2001, kui siis algas sõda Afganistanis, siis räägiti väga palju ilusid sõnu, et demokraatia edendamine ja riigi üles ehitamine ja võitlus ka rahvusvahelise terrorismiga või õigemini sõda terrorismiga. See sõda oli, et mingis mõttes ja meie läksime siis kaasa. No me ei olnud ka NATO liige, ma arvan, et meil on väga palju valikuid. Et nüüd on ju see, et mis me siis teeme või et me oleme nagu ise rääkinud seda ja oleme ka panustanud sinna. Oleks imelik, et kui me nüüd uuesti panustaks, sest me näeme ju seda, et Afganistan langeb tagasi,
aga noh, me oleme teisest küljest ka aru saanud, et selline läänelik demokraatia seal ei toimi. Et noh, mida saaks nagu teha, on tõesti see, et siis nagu tekitada sinna, no tõesti kas või Põhja-Korea stiilis mingisugune meile soodne puhverriik, et no ega me siin ei saa üle ja ümber, et siin peab natuke rääkima ka ikkagi realismist rahvusvahelist suhetest ja või kas või minu poolest makiavellismist, et tuleb lihtsalt garanteerida see või vähem püüelda selle poole, et esiteks, et Afganistanis oleks noh, ma ei ütleks, et lääne sõbralik, aga läänega vähemalt koostööd tegev režiim ja noh, teiseks muidugi see, et see režiim siis ei tapaks oma inimesi selles mõttes, et siis oleksid ka läänel nagu need moraalsed käärid tekiksid kohe, et kui me saame sinna tõesti pukki mingisuguse oma mehe nii öelda, mulle ei meeldi tegelikult sellist sõnavara kasutada, aga kui see oma mees hakkab oma inimesi tapma, siis see ei ole ka väga hea, et see, rasked valikud, jah. No vaata, mis venelast teevad. Venelast on selgelt asunud praegu seda uut konfiguratsiooniga omalt poolt mõjutama. Mm-hmm. Täna on nad üritanud hakata semmima, nimetama asju õige nimega, Talibaniga. Venelastel on traditsiooniliselt olnud Põhja-Aljansi aladel suhteliselt head sidemed, traditsioonist juba nõukogude ajast peale. Ja tegelikult väga suure tõenäosusega see, mis Erki räägib, ongi see, milleni me joo. Muuses ärgem unustage, et Tillersoni suulepi on ka kõlanud juba väga selge suhtumine demokraatia ja kehtestamisse iga hinna eest, mis on olnud nüüd selgelt negatiivne, et ei ole mõtet, et see ei ole esimene prioriteet, eks ole. Nii et väga pragmaatilise lahenduse poole püütakse, kuid see tähendab, et ei tohi kaotada sõda. Ja seda on nüüd kindralid oma nii-öelda Ameerika kindralid oma sõnastus juba kasutanud. Ei tohi kaotada sõda. Mm-hmm. Ja nende seisukoht jäi selles mõttes peale. Tuletage meelde, et nii Mattis kui ka McMaster olid tegelikult inimes, kes juba enne, juba valimiskampaania ajal ja pärast, kui nad veel ei olnud ametisse määratud ja kui määrati ametisse, nad ju põhiliselt, millest nad rääkisid. Rääkisid ju ikka sellest kandist, ka sealhulgas Afganistanist, sealhulgas Iraanist. Nii et, ja noh, ISISest loomulikult Süüriast. Nii et tegelikult, noh, omamoodi läheb asi nii, nagu ta peakski minema. Muused alternatiivne stsenaarium oli ka olemas. Alternatiivne stsenaarium oli kasutada Ameerika ja liitlaste jõudude asemel, nii-öelda juurde toodavate jõudude asemel kasutada kontraktoreid, ehk siis eraarmeesid. Mm. Ehk siis neid suuri Blackwateri tüüpi turvafirmasid. Tegelikult ei tähenda mitte midagi muud kui lihtsalt teine uniform ja teine maksja ja kallim ka, aga see eest tegu on palgasõduritega, kes tegelikult on päris sõdurid, mitte nii sama suvaline seltskond ja samad professionaalid veel parematki kui tavalised sõdurid. Nii et tegelikult see ka kuskil veel ripub vajadusel juures. Ja kolmas teema, millest me vist oleme korra põgusalt rääkinud, on uuesti on hakanud kõlama teema, et võtaks järsku Hiina ka kampa. Ja. See viimase ajan ei olnud teema, aga nüüd miks ta on teema uuesti? Sellepärast, et kui me vaatame, kui ka Hiina need ambitsioonikad programmid, eks ole, nii-öelda siidide programmid, tegelikult täitsa hästi sobiks sinna Afganistan. Plus sinna sobib ta oma maavarade poolest, sellepärast, et Põhja-Afganistanis on maailma parim rauamaal. Mm-hmm. Maartla seal on 1,2 veel, hiinlased on sellest huvitatud, keegi teine sinna ei läheks, ainult nemad. Ja see teema on uuesti hakkanud vaikselt kuskil liikuma. Nii et tegelikult ei ole asi nii lootusetu. Pealekauba, nagu ma ütlesin, Taliban kakleb ISISega. ISISe vastu saab siin ka teatud alliansse sõlmida, mida muuses jooksvalt ka tehakse. Ja suureks peavaluks on hoopis teine teema, hoopis lõunaprovintsid ja Waziristan, ehk siis Pakistan. Seal on probleemid, sellepärast, et täna ikkagi seda suurud ala ei kontrolli Pakistani keskvalitsus täielikult ja vähe sellest Pakistani osa establishmentist tegelikult toetab kogu seda värki ja see oli ainult Taliban, aga seal hulgas Taliban. Ja noh, siis on veel Hekmatjaar on tulnud, eks ole, kõrvalt juurde ja nii, et seal on ikka tõeline pada, mis seal keeb ja see keeb veel tükk aega ja midagi ei ole teha. Vist on hakatud aru saama, et see vana ütlus, et Afganistan on impeeriumide surnuaed, peab paika. No jah, aga rahulik elanikond Euroopa Liidu liikmesriikides vaatab asja, noh, mitte öeldes enam murelikult, vaid kohati juba kurjalt. Ja nõuavad, et noh, kas ükskord tehakse sellele kõigele lõpp või ei tehta. See on kahtlematult, noh, ütleme siis natsionalistlike ja äärmuslik parem jõudude jaoks vesi nende veskile. Ja noh, lõpeks, kui nüüd vaadata seda meie head naabrid Soomet, kes on olnud hea tubli eeskujulik, mäletan kusagil ennem Eesti taasise seisumist ja Nõukogude Liidu kokkuvarisemist Ameerikagi politoloogid ütlesid, et on no, maailma, vaadake, mismoodi asjad on korraldatud.
Noh, nüüd pikka aega ei ole Soome olnud väga palju nii-öelda maailmakaardil ja nüüd korraga hakkab ta sinna jälle tagasi tulema, mitte ainult sellepärast, et Turulinnas pusitati ema, kes lükkas lapsevankrit terroristi poolt surnuks, vaid ilmselt on see ka osutus sellele, et see olukord maailmapoliitikas on väga segane. Soomes on rahulolematus tegelikult meeletult kasvanud nende sissetulnute suhtes. Sik, ärme unustame, ka eestlaste suhtes. Sellest on juba märke olnud lugeda. Et mis siis tegelikult, milliseid arenguid te näete selles vallas? Sest me võime rääkida, et me peame jätkama võitlust terrorismiga ja nii edasi, nii edasi. Noh, kõik on ju selge, seda sõda, see on hoopis teine nähtus, see terrorism. Muidugi vahepeal ma tahaksin veel küsida ühe küsimuse, mida väga sageli ei küsita. Ja ma ei arva, et te väga täpselt teate, aga te oskate aimata, kes rahastab ISIS-t, Talibani? See ei ole ju nii, et seal on üks töökas rahvas, kes teeb hommikust õhtuni tööd, lüpsab lehma ja müüdud raha või müüdud kauba eest saadakse raha ja siis minnakse maailma valutama. Ei, no olgem nüüd ausad, Taliban kunagi alustas oma nii-öelda poliitilist tõusu sellega, et ta võitles narkootikumide kasvatamisega. Tänaseks on ta tõenäoliselt suurim narkolord üldse maailmas. 90% opiaate tuleb sealt ja kogu lugu, eks ole. Nüüd ja see rahastab väga hästi, see ei ole teema üldse, plus muud vahendid veel, aga teine pool asjast on see, mis ISIS puudutab, ISIS mingil määral rahastas ennast ka nendest tuludest, mis ta sai illegaalse naftakaubanduse kaudu, kaasarvates tehes koostööd Assadiga, see on omaette täiesti thriller. Ja türklastega muuses ka, Türgi osa establishmentiga, aga nüüd tänaseks see teema on nüüd hakanud maha käima arusaadavatel põhjustel, seal sõda on nad kaotamas ja nüüd tänaseks on nad ka muutnud taktikat. Kindlasti nad saavad tänaseni mingit raha mujalt, on süüdistatud ju teatud Pärsial lahe riike isegi selles ja aga põhiline on see, et nad on läinud ka üksiku hundi ja ideologiseeritud struktuuride toele, mis rahastavad ennast seal hulgas ka suuresti ise. Väljardud siis metoodika osa, mida siis mingil viisil rahastatakse läbi meie olemasolevate võrgustike siis veel kuidagi. Aga see on olust odavam viis muuses. Ja sest sõda ei peeta enam tankidega ja nii-öelda suurte relvadega, sõda peetakse nugadega veoautodega. Selle jaoks ei ole vaja palju raha. Ja see läheb üha edasi. Muuses ekspertid umbes 3-4 aastat tagasi hakkasid rääkima, et tegelikult kõige kasvam terrorismi trend. Sõltumata praegu sellest ISIS-e kaotust isegi, vaid see lihtsalt võimendab seda. Aga põhimõtteliselt võimenduv trend saab olema lonely wolf attacks, ehk siis üksiku hundi rünnakud. Kasutades kõiki käepäraseid vahendid. Kallaua nugasid ja kääre. Jah. Ja väga paljud asjad on ajalust ka varasemast tuntud, aga nad ei ole massiliselt võib-olla olnud või on ära unustatud. No hea näide on näiteks, et keegi ei tea, et näiteks nais enesetappjate, pommivöödega enesetappjate nii-öelda metoodikat asusid massiliselt kasutama, kes? Tamili terroristid, eks ole, Sri Lankal oval ajal, eks. Nii et üldsegi mitte moslemi temaatikaga seotud teema ja nii edasi. Eks siis need meetodid võetakse kasutusse, mis on odavad, mis on lavastatavad teistel viisidel ja sellepärast see rahastusteema hakkab tasapisi vähenema isegi mõned. Ikka need kanalid on kinni pandud. Ja need kanalid, mis on odavad, need samad, täna, eks ole, nende samade terroristide puhul on juba tuvastatud väga paljude viimaste ründajate puhul, et radikaliseerumine ei toimunud mitte siis, kui ta sealt kuskilt tuli või oma sünnimaalt või hiljem Euroopas olles, juba teise põlve inimesi on isegi siin haridused saanud, ikka toimub, kus juures suuresti kasutades moskide võrgustiku ja interneti enne imet. Ikka, mobiil on ikka olemas, kui ei ole midagi muud, siis see on ikka kõrvääres ja sealt tuleb kogu aeg informatsiooni, kuhu minna, mida teha. Ja väga targalt on seda uuritud ka, kui targalt neid on üles laetud ja lavastatud need materjalid. See on selline pidev surve kasvav, nii-öelda arendav programmiliselt isegi. See ei ole päris juhus. Ehk siis neil on targad psühholoogid abiks, ma tahan seda öelda. Ma tahtsin rääkida paar sõna Soomest, et Soome julgeolekupoliitiline olukord on mõnes mõttes keerulisem, mõnes mõttes lihtsam kui Eesti oma, selles mõttes keerulisem, et Soome ei ole NATO liige, selles mõttes lihtsam, et Soomel on paremad suhted Venemaaga. Ja me näeme nüüd Sauli Niinistö visiidist Valgesse Majja, et Soome ikkagi üritab järgida seda traditsioonilist Soome julgeolekupoliitilist doktriini, ehk siis
olla avatud või heades suhetes mõlema poolega, et nii USA kui ka Venemaaga. Ja Jaapan ja Hiina. No jah, et ja noh, Niinistol tuleb see päris hästi välja. Ma imestan, ma küll ei tea, mis tema peas toimub, aga ma imestan tõesti, et kuidas ta suudab hästi suhelda nii Vladimir Putini kui ka Donald Trumpiga, aga suur au talle. Ja noh, teisest küljest on muidugi see, et erinevus külmasõja aegsest perioodist, et Soome on ikkagi integreerunud lääne struktuuridega. Et ta tahab küll Venemaga häid suhted hoida ja Niiniste kohtub Putiniga regulaarselt, aga Soome on ikkagi rahvusvaheliste organisatsioonide liige. Ta ei ole küll NATO liige, aga ta on Euroopa Liidu liige, ÜRO-s panustab märkimisväärselt ja nii edasi ja nii edasi. Samal ajal on Soomes neid ja siin ongi see võib-olla ka see Soome sisepoliitiline nii-öelda see lõhe või ka kultuuriline lõhe juba, et Soomes on neid, kes siis tahaksid võib-olla näha soojamad suhteid Moskvaga. Mina mõtlesin kogu aeg seda, et milline nüüd tuleb see reaktsioon, kas siis Soomest endast või Venemalt sellele Niinistö visiidile. Ma meenutan seda, et kui Urho Kaleva Kekkonen, kes kunagi 60-ndatel USA's ja pidas kõne ja seal Max Jakobson kirjeldab väga värvikalt, kuidas siis Kekkonen õppis inglise keelt ja kui palju vaeva ja muret nähti selle kõnega. Et, aga noh, visiit õnnestus, aga sellel järgnes kohe noodi kriis. Ühesõnaga reaktsioon Nõukogude Liidust. Ja praegu tegelikult see reaktsioon, mõtleks isegi mõnevõrra naljakas reaktsioon, tuli siis endiselt välisministrit Erki Toomajalt, kes siis pragas ajakirjanikega, et nood olid siis küsinud Niinistö käest valesid küsimusi ja jälle õhutanud pingeid Venemaaga. Ja noh, see viibki selleni, et noh, Soomes on, ja see on ka meil, aga võib-olla mitte nii palju, aga Soomes on see kindlasti nagu, noh, ma ei julgeks öelda, et probleem, aga ikkagi mingi nähtus on see, et vanem põlvkond ikkagi soovib selliseid noh, traditsioonilisi soometumise noh, märke nagu alal hoida ja muretsevad Moskva pärast ja siis on noorem põlvkond, kellel seda kogemust ei ole. Üles on kasvanud ikkagi nooremad inimesed, kes siis küsivad tõepoolest, et noh, et kulge, et noh, et mis siis nagu toimub, et noh, et miks me laseme nagu Venemal tegeleda nii-öelda sende libauudiste tootmisega, miks me ei reageeri normaalselt, kui Venema midagi ütleb, et ja noh, seda me oleme siin ka enda nahal mõnikord tunda saanud, et Eestit ollakse varmad kritiseerima siin mingisuguste asjade pärast, aga siis see, mis nagu Moskvas tehaks, et see jääb siis nagu kuidagi tähelepanuta ja noh, jätkuvalt on Soomes kõikagi see väga tugev anti-amerikanismi tiib olemas, et Ameerikat jälle saab kritiseerida, igasugused rahumarsid ja nii edasi, aga siis samal ajal, kui Moskva alustab sõda Ukraina vastu, Moskvas tapetakse inimesi, siis ei juhtu jälle midagi, et noorem põlvkond enam sellega leppida ei taha ja me seda vaidlust ja debatti Soomes ka näeme praegu. No ma ei ole kindlasti mingisugune ekspert, aga ma jälgisin tegelikult Niinistö ja Donald Trumpi pressikonverentsi Washingtonist, mis kanti Soomest üle. Ja eelmisel laupäeval algas jälle laupäeva hommikuste poliitiliste saadete seeria, kus räägitakse nii sise kui välispoliitikast ja seekordne saate külaline oli Soome president, kes muide väga täpselt muidugi valis sõnu väljendeid ja siiski mulle tundub, et postimees natukene ühekülgselt seda informatsiooni refereeris, sest minu meelest Sauli Niinistö andis väga selgelt märku, et noh, tegelikult on juba ka hea, et suurem osa Euroopa Liidust on NATO liikmed. Et meie sinna ei kuulu, aga noh, see on ikkagi kindel partner ja ta ka juhtis tähelepanu, et ka Ameerika Ühendriikidest rõhutas seda, et kui Vladimir Putin oma kohtumisel Niinistöga või õigemini Niinistö võttis selle teema üles, et mis siin Läänemerel siis nüüd nagu toimub, et noh, Vene sõjalaevad ja siis ka veel Hiina sõjalaevad, siis mida Vladimir Putin ütles, noh, see oli niisugune tavaline, niisugune sõbralik, niisugune koos väikesed manöövrid. Ja siis Niinistö ütles, ja meie harjutused koos NATO ja Rootsiga oli täpselt samasugune niisugune sõbralik koosharjutus. Nii et mulle tundub, et härra Niinistö Soome presidendina istub praegu päris hästi
välispoliitilises sadulas. No tuletage meelde, et enne kui Niinistust kandidaat sai, mis ta siis rääkis oma intervjuudest NATO kohta, ta oli ikka selgelt positiivselt meelestatud, eks ole. Sellest hetkest, kui ta asus nii-öelda sellele presidendi teele kandideerima, sellest hetkest alati hakkas ta nii-öelda tagasi hoidma seda retoorikat. Aga ega see meeldis vaevalt, et muutunud on. No jah, ta oli ju ka ju varem, ta oli ju Halose vastas kandidaat 2000-te alguses. Ma käisin siis ajakirjanikuna Soome valimisi katmas ja noh, Niinist oli selgelt NATO meelsem, kui ta võibolla on praegu. Aga noh, ma saan aru, et... See on traditsioon. Et see on traditsioon ja Soome president... On kogu rahva president ja Soome presidentil, noh, võrreldes Eesti presidendiga on suurem, ka suurem välispoliitilisem roll. Aga korra nende õppuste juurde tagasi ja korra selle meie saate alguse juurde tagasi, et tõepoolest õppused on ja noh, mõlemal pool piiri ja ega see olukord ei ole nagu väga hea ikkagi, eks ole. Aga noh, Moskva taab seda trummi, et Soomel olid siin ühisõppused NATO-ga ja meil on siin olnud õppused ja noh, kohutan paanika ja nii edasi. Aga nüüd kujutame ette, et tekiks nagu siin selline olukord nagu Põhja-Koreas, et noh, et Eesti või Soome katsetaks vesinikpommi. Et noh, kas te kujutate ette neid reaktsioone? Ei võtta. No just, et noh, pange need asjad konteksti, et noh, nii Põhja-Korea, seal katsetati vesinikpommi, katsetatud on rakette ja nii edasi ja nii edasi. Noh, Moskva reaktsioon, noh, on nagu on, eks ole, et aga toome siis need asjad siia, et mis siis nagu saaks. Muidugi me sapatist rääkides selge see, et harjutused on vajalikud ja kõik harjutavad ja see on nii-öelda üks loomulik protsess, aga mis häirib, mis tegelikult häirib? Ja mis ongi võib olla olnud kõige häirivam faktor selle Zapadi juures on see, et valetatakse. Zapadi legend ei ole päris sama, eks ole, mis on avalik osa ja mis on suletud osa. Viis, kuidas läbi viiakse, selgelt rikutakse kokkuleppeid, eks ole, see õppus on selgelt palju suurema osalejate arvuga kui nii-öelda see threshold või miinimum 13 000, millest üle peaks kutsuma vaatlejaid ja selgelt ka isegi see legendi osa, mis tänaseks on avalikustatud eelkõige, kuna õppust on kahes etappis Valgevenes, esimene etapp ja teine etapp, keegi ei tea, mis täpselt ja kuidas Venemal, siis see Valgevene etappi puhul avalikustav ka ikkagi näitab, et tegelikult nad ikkagi ka, noh, harjutavad rünnakud. Maismasilla loomine ka Leningradiga ja rünnakud, eks ole, siin piirkonnas. Ja see teeb närviliseks. Samas ei ole põhjust nagu väga nii-öelda muretseda, sellepärast, et hetkel, olles ka kõikide nende abinõude abil siin ennast natukene kindlustanud, kaasaratud lääneliitlaste kohalolu, mingisugust sellist järsku liigutust ei julgeks nagu küll kuidagi karta küll, aga noh, alati on pingete kasvu puhul võimalik seal mingid kollisioonid ja probleemid lihtsalt juhusliku laadi, aga ka selle jaoks maandamine tõenäoliselt toimib. Mis on tegelikult minu arvates hoopis olulisem on see, mis hakkab Euroopa Liidus toimub pärast Saksa valimisi. Just. Ja see on hoopis otsustama ja kui täna on mõlema suurpartei liidrid ühel arvamusel ja Merkel ütles ka selle välja olles istuv ja tulevane kantsler, et Türgiga lõpetatakse läbirääkmist tuleb lõpetada. Ja arvestades, mida seni on teinud Erdogan, siis noh, tõenäosus, et sellest tõuseb nüüd mingi jama, ma väga vabandan selle väljenduse eest, on üpris suur. Ja mis see eelkõige võib tähenda, jällegi Türgi saab väga hea ajendi taganeda mitte ainult oma nii-öelda sisepoliitilises kontekstis demokraatiast võita, saab taganeda ka sellest migrantide teemast kokkuleppest, mis siiani on aidanud tõsiselt piirata sealt kaudu liikuvat voogu. Ja tegelikult oli ju Saksa see, kes seda nii-öelda seda korraldas seda kokkulepeteks ole. Ja see tähendab, et võib uuesti teravneda kõik see, mis seondub selle immigratsioonikriisiga. Sest hetkel on see fookus nihkunud ju Vahemerele, me näeme, mis seal toimub. Keeruline teema, eraldi arutamist väärt. Aga kui nüüd see maisma kaudu praktiliselt jälle Türgi poolt jälle uuesti asjad liikuma hakkavad, nii nagu nad vahepeal liikusid, siis see saab olema päris kole pilt ja uuesti kasvad pinged kõikides tee peale jäävates Euroopa riikides ja mitte ainult seal, kuni meieni välja. Ma tahtsin öelda, et ma olen võibolla natuke optimistlikum selles osas, mis puudutab suhteid Türgiga. Et, ega pilt ei ole hea mõtugi, aga noh, motiiviks Türgile pidada kinni sellest rändeleppest on võibolla ka see asjaolu, et nad saavad raha Euroopa Liidust. Et see ei ole päris nii, et Türgi lihtsalt täidab neid kohustusi ja midagi vastu ei saa. Et ja Merkel võibolla ja Schulz ka mõtugi tegid selle avalduse, ma loodan muidugi, või ka ma ei tea, aga ma loodan, et võibolla nad ikkagi sisepoliitiliste enne valimisi ja võibolla nad ikkagi konsulteerisid natuke ka türklastega, et mis sellele avaldusele võiks siis järgneda,
et noh, tegelikult ju ka Erdogan ise on ju öelnud, et vajadusel nad võivad lõpetada selle Euroopa Liidu protsessi ja läbirääkimiste teelt kõrvale astuda. Noh, selles mõttes, selles kontekstis ei ole see Merkel ja Schulzi avaldus võib-olla midagi väga uut, aga võib-olla pigem nagu selle valimiste kontekstis just. Kas võib arvata, et pärast valimisi Saksamaal moodustub jälle koalitsioon sotsiaaldemokraatide ja kristlike demokraatidega, noh, loomulikult Merkeli juhtimisel? No siin on igasuguseid asju kuuldud, on ikkagi räägitud sellest, et seda suurt koalitsiooni ei tehta, et tehakse midagi muud. Noh, ma arvan, et see suur jokker on ikkagi nüüd see alternatiiv Saksamaale, et alternatiiv für Deutschland, et kui palju see saab hääli. Praeguseks on koostöö temaga välistatud, mis tähendab seda, et mingisugune teine partei tuleb asemele võtta, aga me ei tea, kui palju hääli siis või ka palju kohti siis Bundestagis saab see AfD, et ilmselt seal on see jokker ja eks siis näis. Aga noh, võib-olla intrigeerim on veel on see ka, et noh, et kui nüüd Merkel, noh, ta ilmselt suure tõenäosusega valitakse tagasi kantsleriks, et kui nüüd Merkel on tagasi valitud, mida siis hakkab nüüd tegema Macron? Et see Saksa-Prantsuse teel käima läheks. Et... Macron otse on öelnud näiteks oma tööreformide puhul, me ootame Saksa valimised ära, just, eks just, ole, ja Euroopa selle ümber tegemise plaani puhul. Et enne ei saa midagi teha, et vaat nüüd, eks ole, kui siis Merkel tagasi valitakse, siis mis siis hakkab nagu täpselt toimuma? Et noh, Macronin ilmselt septembris juba tuleb suur kisma ametiühingutega. Ja populaarsus on juba üsna kõvasti langenud. On langenud, ja see on pretsedendiltult madal, 36% mõne küsitluse järgi, see on isegi madal kui Hollandil samal ajal oli, nii et olukord on keeruline ja eks see Merkeli tagasi valimine ja siis nii-öelda selle Saksa-Prantsuse telje taaselustamine Euroopa Liidus ole ka Macroni lootus, et ma arvan, et Euroopas võime näha mingisuguseid arenguid. Aga igal juhul see Türgi teema on mõlema suu läbi ikkagi kõlanud viisil, et tõenäoliselt see Euroopa tee lõpeb nüüd Türgi jaoks otsamaneks ajaks. Ma arvan, et eksivad need, kes arvavad, et selle saate jooksul me võtsimegi kokku selle palava poliitika suve välispoliitilise osa. Ma loodan, et me kohtume õige pea uuesti ja siis räägime sellest, mis seostub võib-olla ka Eestis lahvatanud väga tõsise diskussiooniga, et kumb on hullem, kas natsism või kommunism. Siin on juba kõvasti piike murtud. Selle nädala esmaspäeval küll selgus, et välispoliitiliselt ei olnud kogu üritus mõista ühel rahvusvahelisel konverentsil kommunism taaskord ja otsustavalt hukka. Et see ei olnud üldse edukas. Sellest me kõigest räägime, sest noh, kui nüüd natuke irriteerivalt see saade lõpetada nõukogude ajal Tartu riiklikus ülikoolis käinud inimesena. Ja ma tegelikult ei häbene seda. Kuulsin hiljuti professor Jüri Kivimäe väga huvitavat intervjuud Vikerraadios, kus ta väga palju välismaal töötanud professorina ütleb, et mingit põhjust ei ole seda häbeneda. Oli see vist Karl Marx, kes ütles, et üks asi on seletada maailma. Teine on see, kuidas seda muuta. Mulle tundub, et see probleem on täna Euroopa Liidus väga aktuaalne. Nii et suur aitäh teile. Me loodame, et need lahendused ei ole marksistlikud. Me loodame, et need on targad ja ma loodan teiega kohtuda õige pea jälle siin, arutades seda, et ikka Läänemeri jääks rahumeriks. Kohtumiseni. Aitäh!